Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ 14. Nawˬ hui ve nyi ma taˇ dawˇ haˍ gaˇ haˍ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ. Ngaˬ htaꞈ htawˇ yonˍ. Ngaˬ Awˬ pa ve yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ cawˬ maˇ ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'e k'o, maˇ cawˬ tehꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ k'oꞈ e leh, nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ ca gu tuˬ yoˬ. Ngaˬ k'oꞈ e leh, nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ ca gu taˉ peuˬ k'o, ngaˬ ve chehˇ kuiˬ lo nawˬ hui htawˇ g'a chehˇ tuˬ, ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ leh nawˬ hui htaꞈ shiˍ k'oꞈ e tuˬ yoˬ. Ngaˬ k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Htoˉmaꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ hk'aˬ lo k'ai tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te shiˍ tuˬ le, tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ. Nawˬ hui lehˬ ngaˬ htaꞈ shiˍ ve hk'e k'o, ngaˬ Awˬ pa htaꞈ htawˇ nawˬ hui shiˍ tuˬ yoˬ. Chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh, nawˬ hui yawˇ htaꞈ g'a shiˍ g'a mawˬ peuˬ, tehꞈ Htoˉmaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hpiˇliˇpuˆ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ Awˬ pa a ciˉ maw laˇ-oˆ. Maw laˇ ve k'o, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh tuˬ yoˬ, tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Hpiˇliˇpuˆ-oˬ, ngaˬ nawˬ hui geh chi maw maw chehˇ peuˬ ve htawˇ, nawˬ ngaˬ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ laˇ. Ngaˬ htaꞈ mawˬ ve chaw lehˬ, Awˬ pa htaꞈ mawˬ peuˬ. Ngaˬ hui htaꞈ Awˬ pa a ciˉ maw laˇ-oˆ tehꞈ nawˬ a htoꞈ ma te k'oˆ ve le. Awˬ pa awˬ hk'aw lo ngaˬ chehˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa chehˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ maˇ yonˍ leh laˇ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ a loˍ cawˇ ve hk'e ngaˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Awˬ pa lehˬ, yawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ te chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ Awˬ pa awˬ hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, Awˬ pa lehˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, yonˍ loˬ. Maˇ heˆ k'o, ngaˬ te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw ngaˬ htaꞈ yonˍ loˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, ngaˬ te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ te tuˬ yoˬ. Chi aꞈ kehˉ uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ yawˇ te tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ Awˬ pa geh k'oꞈ e tuˬ yoˬ. Awˬ pa lehˬ, Yaˇ hpu htaꞈ pa taw awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, ngaˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'a lawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ te tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo nawˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ lawˬ ve k'o, nawˬ hui lawˬ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ. Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ haꞈ ve k'o, ngaˬ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui na yuˬ leh te tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ Awˬ pa htaꞈ lawˬ leh, nawˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ tuˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ga piˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ yawˇ nawˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Ga piˇ shehˍ hpaˇ oˇ ve lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve Awˬ ha hpu hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ hui lehˬ, yawˇ htaꞈ maˇ mawˬ maˇ shiˍ ve pa taw, yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ hpehꞈ. Nawˬ hui lehˬ yawˇ htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ nawˬ hui geh chehˇ leh, nawˬ hui awˬ hk'aw lo htawˇ yawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ yaˇ cuˬ shi hk'e baˬ taˉ laˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ nawˬ hui geh k'awꞈ la tuˬ yoˬ. Teˇ hkui gaˬ k'o, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ htaꞈ maˇ g'a k'awꞈ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui lehˬ ngaˬ htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ teꞈ ve htaꞈ pa taw nawˬ hui htawˇ g'a teꞈ tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi gaˬ k'o, Awˬ pa awˬ hk'aw lo ngaˬ chehˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ hui ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ hui g'a shiˍ tuˬ yoˬ. Ngaˬ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh te ve chaw lehˬ, ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ Awˬ pa haꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ htawˇ chaw oˇ ve htaꞈ haꞈ leh, ngaˬ ve awˬ to yawˇ htaꞈ hk'a tawˍ lehˆ maw piˇ tuˬ yoˬ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ maˇ heˆ ve Yuˇdaꞈ meh ve teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ve awˬ to ngaˬ hui htaꞈ maw laˇ leh, miˬguiˬ yaˇ hui htaꞈ maˇ maw piˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te tuˬ yoˬ. Ngaˬ Awˬ pa yawˇ htaꞈ haꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ huiˉ maˬ yawˇ geh lo laˬ leh, yawˇ geh chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ haꞈ ve chaw lehˬ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ. Nawˬ hui g'a kaˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ. Ngaˬ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ Awˬ pa ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui geh chehˇ ve teˇ yanˇ, tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ taˉ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa lehˬ, ngaˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ ga piˇ shehˍ hpaˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu peu laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ, nawˬ hui htaꞈ teˇ ceuˬ le le maˍ laˇ leh, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hk'a k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ tuˬ yoˬ. Dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ teh taˉ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ peꞈ taˉ laˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ hui piˇ ve hk'e, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui ve nyi ma taˇ dawˇ haˍ gaˇ haˍ. Kawˆ ve nyi ma kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. Ngaˬ k'oꞈ-e leh nawˬ hui geh ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, ngaˬ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hui g'a kaˇ peuˬ. Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ haꞈ ve k'o, Awˬ pa geh ngaˬ k'oꞈ-e ve pa taw nawˬ hui ha lehˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, Awˬ pa lehˬ ngaˬ aꞈ kehˉ uiˍ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ, nawˬ hui g'a yonˍ tuˬ, maˇ hpehꞈ la sheˍ g'uˇ suhˍ chi beuꞈ kaꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ peuˬ. Chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh ngaˬ nawˬ hui htaꞈ tawˇ tcuhˉ tcuhˬ maˇ k'awꞈ yaw. Awˬ lawn k'o, chi miˬguiˬ htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ laˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, ngaˬ awˬ hk'oˆ teꞈ chiˉ kanˇ paˆ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Awˬ pa htaꞈ ngaˬ haꞈ ve yoˬ tehꞈ miˬguiˬ yaˇ hui g'a shiˍ tuˬ, Awˬ pa ngaˬ htaꞈ tawˇ peꞈ laˇ ve hk'e ngaˬ te ve yoˬ. Tuˇ loˬ, k'ai-a veuˬ.